Kedamtang Jangmi niphai 8 arni ASDC asai hem along ASDC lamjai sarpo Daniel Teron lapen Ruby Teron atum chelangsi pherangke amei padopon. Pherangke amei along Daniel Teron pen kaningjepon ateng ke APHLC a MP candidate J.I. Kathar aphan pahai longle bonta keperem vek nangpo, athe nomination alo kejok arni sita J.I. Kathar achor ta Kathar PC kachetok, lason amonit atum aphan keperem vek nangpo pusi pherangke athengno ningjepon. Sita non APHLC atum ke voter list chokche, parok amen than, tik ke nelitum election thekpu, non abang ke latum election thekpu. Nelitum ke puji abang ke latum moral rights ya. Latum puji, je lake council election kali ke, parliamentary election ke. Sita council a voter list kaselam amat ta on the basis of parliamentary and assembly voter list a basis ke halahai lo. Lasi latum rat aphan political a gain aphan, lapen halatum ale aphan si laso alam amei chubai tak. Alangtum keche lapen parok amen ta kethanji pu alam asi ave, lapen latum kapech jepu komatlo. Akhil Gogoi, Lurinjyoti Gogoi, India Bloc Alliance along ta dodunpo ta ningje. Kilonte, hadak abang ke tribal leader ya avelo mati. Akhil Gogoi himself amatsi la kangta Scheduled Tribe Hills kali. Lurinjyoti Gogoi ta Assam, Ahom amonit tahai, Assamese amonit tahai, ta hala abang ta non-tribal ke. A non-tribal amen si kethanji ke. Lasi lahai kadokave abang ke lake kapachobei, rat aphan kapachobei akam thok sa lake. Lasi non adu election ke APHLC atum ke election ke kepudunji a moral rights ya. Henlo thik. Lasi APHLC lapen Congress rat chari asong aphan abang ke ajat pen setame laso angni aphan ke MP pahai long nangne pusi pherangke amei ASDC alamjai sarpo Daniel Teron pen ningjeponthu. Congress atum ta Debabrata Saikia ke ningjelo. Alangtum dak district level a Congress atum ke Doctor Tuliram Ronghang pen ketha, council pen ketha, all party meeting along, Deburitam along, tha bo, Karbi Anglong a Congress atum ke pulo nelitum kroilo. Ta alangtum state committee atum abang ke Debabrata Saikia, opposition leader, Congress MLA lo. Hala abang ke bang post. Lasi district level a Congress aphan ke bang, hala angsong atum APCC level atum si hatta ma decision bang. Muna chong 100 kan. Lalo nelitum puji bang. APHLC atum kopi pulo rem nangji pu nangtum pu? APHLC atum rem nangji pu nelitum pu abang ke dopik. APHLC atum pu abang. Isi a point abang ke APHLC atum pen Congress atum conspiracy ajoine si 1969 aningkan ta labangso autonomous state longle pen arms and because of them only. Otherwise, ASDC, KSA, KNC ke akelam JACAS ta amang thek yok proti, and for that purpose, even CASCOM ta amang thek. News report, KATV News.